Ajde, Nina. Hoćeš ubaciti vlog? Da. Ćao, Nina. Šalim se. Ništa. Čekamo Kirila i Robisa i onda idemo iz Novog Sada idemo u Beograd. Oni idu iz Subotice. Idemo na neku žurku. Kao neka dobra jako žurka. Vidjet ćemo. Ali verujemo da jeste. Golub, da li je sad golub proletao? Nadam se. Kad? Koja bleja. Aj vam. Su nas zvali da dođemo da vidimo šta i kako i onda ćemo možda drugi put mi da budemo glavne face. Pa nemam pojma, negde u Beogradu, ne znam. Opa! Aj sedi tamo i ćuti 5 minuta. Još bre, mama, jebam šta vi mene terete govno? Sedi, Roberte. Sedi, Robert. 5 minuta. Maturi, sad pređemo voz i na stanici svoje Pređemo voz, kaže. They don't know, they don't fucking know. Bass make it slow. Get between the teeth, tattoo on the cheek, straight free. Set me on her knees, fuck me in the teeth like a freak. Outside today. We outside today. Outside today. Tryna hide from the camera, I ain't going outside today. I just bought a brand new watch from God, I ain't put it on yet. I can make a footwork jerk. This shit at the register. Ana, bit ćeš u vlogu. Ha? Hane, boje, Ana je došla po nas da nam pokaže Gde kundačina živi. Da, i podne kundačina. Da sam došla ovdje bre da flaksim ili da vas... Da nosiš moje stvari. Ćuti 5 minuta. We here. Sorry. 10 sekund. Apsolutno žalite stvari. Ja to nisam. Slušajte, čao! Ćao! We loaded. We loaded. She said, do you have me a felony party? I hold it up my bag and my mom, I'm sorry. Said you done, I even gotta tell it all. And you know me. Turn the 02 into the 03. Bitch, I do. Look at me, yeah, look at me. Put up in that drop top, she dropped it. Put up in that drop top, she dropped it. And it's next He could be like that. Saw that bitch so beautiful. I be like, hey, baby, why you so fine? We about to eat some pizza. Šta pričaš ti?
Ovako se to radi. Please don't touch my rap. Please don't touch my rap. Please don't touch my rap. Pizza za pametni trg. Dosta. Ti? Kundi gospođa nas udomila ovde. Pogledajć. Sve je picnuta. Vidi ti ovaj Sex in the Big City. Я не курю, я хороший. Улыбаюсь параллельно, хань крошит. Параллельно глобус, макинтош. Я не курю, я хороший. A make-up tutorial ništa? Drifting on a memory. Ain't no place I'd rather be than with you. Yeah. Tried to shit on me back then. That was back then. I remember when fucking with ballin' just me. Prvi put lepo ste rekli, odmah i tu sad pravite drugi deo. Mi nećemo to da slušamo sve budalo jedna. Kako ne kapiramo? Gdje je napisano? Kako to ne kapiraš? Da vidimo da ne možemo. Da, ti napiši. Ne, pa ne, samo kaži. Gore, nekada ti da uključujete. Ne dobiš to uključujete. Šta, tako da... Postoji zakon da se ne upada i mi smo sa malo pojačanom muzikom njemu napravili Odmah je krenuo da pravi problem. U autobusu i odmah krenuo da vređa, da baca neke baš ono pogane reči. Kaže, gore od cece, to što slušamo. To je bio... Od Karleuše, ne, pardon, izvini ceco, od Karleuše. Kako je da nam mama ne da kući da slušamo ovu muziku? Brankice, jel ti nama ne daš da mi slušamo ovo? Nismo isprljali vaš obraz. Nismo isprljali obraz. Uvijek i sve u redu. Ostali smo iskreni. A taj čovjek je ostao jadan i samo je nastavio da nas vređa i kad smo izlazili iz autobusa, rekao je ajde čao retardi. Kaže srećni retardi, jedno 7 puta ponovio srećni retardi. Barem nije slagao, srećni jesmo. Poenta je da mi širimo ljubav i pozitivnu energiju. Da, a ne on širi mržnju, tako da, čao Čiko. Spread love, not hate, what did I say last episode? I takvi kao taj Čika, molim vas, stay away. Moramo po baterije, ispraznio se veliki burazer i neće nam dugo trajati mali burazer, tako da sad tražimo baterije. I šta je bilo? Idemo dalje. Talk about it, just do that shit. Got these bitches saying, yeah, he do that shit. Got these bitches saying, yeah, he do that shit. Got these niggas saying, yeah, he do that shit. We got the jewels. Ta-da! Gde si? Na moru. Where we at? We only see, we by the sea. Ovako, čekaj, evo ovako ste na moru. Seashore by the seashore. Swimming. With the dolphins. But the dolphins ain't no more. Ajde idemo. Kakav fit. Ko je ovaj momak? Ko je ovo sexy boy? You show them what you got. Ovo je Balenciaga. Balenciaga. Ovo je Malenciaga.
Monday. Oj bre, čuj bre, ovo je semafor jebe. Jebe. Hoćeš ti nama nešto da uzeti jebati, samo tebi biramo cijelo dan. Šta misliš, Main? Taman braduški da pokrijem. Main, ovo si ti dobro odradio. Gde si našao tu jaknu, Roberte? Evo iza. Ženski, ajde mi. Broken heart. Joj, pipavac. 2000, come on Pull&Bear, come on. Hook her up. Neki discount kod, a? Ovo je Young Beach koji. Hey, that way. Beach boy on the way. Opa, vidi ovo. Off-white? Off-white. Everything. Moglo da mi drži gaće zapravo. Ako ništa drugo. Znači može da bude kao kajš. Da daviš da. Može da bude kao vijača. Može da bude kao za zavis. A sigurno ima još neke funkcije. A za zavis je najpraktičnije. Za zavis sigurno. Sve to bude sve. A ja obično to za zavis bude skupo, ovo je jeftino. Što oni misle da je to samo kajš. Jeftino je kad Ej. Ima fajta, ej. Hey, let's go get that ice cream though. Hey, beach boy. Kako je jagoda? Znaš kako je jagoda? Juj. Ove ropke su ovo. Krećemo se. Motherfucker, we ain't finished. I told you we won't stop. A nigga by the business. Like yours, but you ran it. Way below to the top. Nigga, the bay wrong guy. Tell the paparazzi get the lens right. Got the window down top, blown off. Got the hazard on, only doing 5. You can catch me, breathe, in the new Ferrari. And I'm dropping on you, got buses. Yeah, lonely down the road. Tastes like lunch, but it's running from the hands and it's running from the front. But every day, hey, on lemonade, I was afraid. Once a nigga graduate, would I be okay? So I prayed and I prayed. It's reanimated. My consolation in space. What's my voice, please? Stop getting chased. Nigga, rap song. Rap song. Kao što je u prethodnom bio kao main song, kao u vlogu je bio Kometazin, onaj red. Fight up. Sada će biti brate čopa. Schoolgirls! Is that schoolgirls? School clothes! Hey, Dustin! Chopper on me, fuck a Smith & Wesson. Keep my weapon, heavy weapon. Chopper on me, fuck a Smith & Wesson. Keep my weapon, heavy weapon. Book a flight to Dubai on the weekend. Bitch, I'm geeking. Bitch, I'm popped up. Tote weapon, keep my weapon. Pimp a broke bitch, made that bitch rich. Hey!
red. Ja sam bio prehlađen, meni je crven nos. Jesi dobar sad, Main? Sad već bolje. Bolje? Boli te zub? Ao, Miša mu jebe, man, šta ćemo sad? Da ga izbijamo. Nemoj tako, man, stane. Ajde, Main, lupi me. Jeko, koji je tvoj trip? Čekamo za poglačinu nas. Jeli? I šta si uzela? Šta si kunde našem uzela? 6 nageca, prazničice i ovo sve. Polako se ova avantura završava, nažalost. Avantura nikada nije gotova, ljudi. Nikad, potpuno. Pitanje je samo da li ste s dobrim ljudima. Where my family? Where my family? Ey! To the motherfucking authorities, little bitch ass nigga, we got more of these. Clean now, put a holler with the slime. Ooh, whatever these niggas just trying to be cool. Ain't got time, bitch, I ain't got time for the bullshit. Meet me in the pool here. Kako kaže Jeka? Kako kažeš Jeko? Ovo je ona gdje onaj mali nešto. Kako onaj mali? Kao tvoj brat. Kako je sad moj brat ima veze s ovim? You're the basic for my motherfucking jewels. And yes, bitch, I love her in school. Why they motherfuckers telling and telling that she cool, yeah. Upadajte sešeri. Hadi neko da upadne. Robes, dođi vamo. Jel bi prošetati? Ćao. We are here. It's over. Kakav kraj? Savršeni završetak vloga. Srećni retardi, ej! Srećni retardi! A ipak nije gotov vlog. Sada si cake. Sada si cake. Sad je cake. Vidite tamo? A Ne, vrati, nismo bili u BG-u, mi nemamo ni pojme da je cake. Kiril, kad je naša žurka? 14. Dođite na našu žurku. Produžite do Subotice.